again. Okay, we'll record that one. Boom. Slowly a little bit. Lepa. Like this time. Oh, there are also birds there. Huh? Yeah, birds anywhere. The problem, shark. Quick, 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 clutch. Safer? Oh, sure. Cut again, Joshua. What's that, tuna? Oh, man. Strong, eh? Whew. Sa ren ika a pwan itikich mine taku. Bite, bite, bite. Champion Joshua. Woo, champion. No more fish. No more fish. Almost one. Woohoo!